Alia pakai segala lengkap, duduk bak tempat di atas kasur, di tengku abid pigalak tat-tat, dak jen gelumpat, tamang berlangsung. Laju dalam tamang lelegan, kedeh bak tempat si inang busung, ni ucut putra di atas kasab, gigo mekilat rumah tersenyum. Abid kalau gada tenakan, narit yang singkat kita biar langsung kebit gatanya. Hai putih langsan ulun ajab tat di dalam jantung. Abid usaha ilah lun dapat, ulun pesapa dinar dalam tung. Sampo pekayaan pilun pelewat, demi lun dapat gata bungong rum. Inang zania jika lelegan, kena cut ubat neduk sajan lun. Inang zania bagaji peram, bak jaro jimat laju le langsung. Le nyanyi pedua kedai bak tempat, sekali siap tika mesusun di tengku abid. Yo nyan fon lezat aban melihat nikmat lam gedung. Spray merahu ke lembu kasam, kaso menyap-nyap meengan metren, bantai membungong mekenang tan-tan, kipah melhat-hat meayun-ayun dengan bebewan macam dumehat, mebe mesam-sam tamang lam hidung, duminya ada bak ija jilham, rata jeb tempat lezat beharum. Inang zania mekemah legat, yang fon-fon mehat jibah ija krong. Alih nyan baje tente ji saman, abed bak tempat nafah meetren. Tinggal cid beha silewa cawan, asa ji padan penuh kekitung. Di tengku abed si blen gelihat, badan metatat gentalam jantung. Jiswan lambeha celana cawat, badan ji bulan mehat katelhun. Talebah badan beneng si uran, cakalan hebat gunung gerudung. Dua si banja mencula bulan, sinan ke tempat tapi dua setrum. Kulen ji putih mekuneng langsat, boda da bulat lagi tempurung. Astaghfirullah me'alun harap, karo mesuran narit yang sirung. Inang zania lupa tajengkat, jene jak lihat hane patelon. Badile jaman tak kena riwayat, jinawa pimehan letat yang telhon. Jicok teladan aliran barat, fon-fon dilihat si dalam filem. Nibak masanya kamena adan pelemauran, kajian kerukun malehana le jahe jeb tempat muta masisat sampo gampung. Betan tak tiru lagu di barat, pelarang adat bersalah hukum. Sikra sikata narit nasihat, narit peingat kuari kaum. Getanyo Aceh lebih martabat, di fon bak delat pote merehom. Bek tabah kada bangsa medelat, bek tuang tabiat bak si gambakung. Tabu kata reh tanyang riwayat, yogoh lam telat rabrut lam urung. Bisa saudara sigrata taubat, yogoh lam laknan kena lam jitren. Gisahai kawom bak hukum kitab kalimah syahadat, petepan rukun mita ilmu perle syarat. Mekrongan sunat haliangan haram,
Mutan ilmu tentera sisa yang kejut sebab Muhat meron-ron tentera tiru balaku hajat Hana tatupan uram ngan ujung Menan hai taulan rakan ngan sahabat Dua bo ayat yang kalon singgung Jinota gisa nibak mulabab Haba hikayat jinota sambung Mekru semangat Rahman meganda akan saudara yang ada ngebang Buhulan balik titik dengan koma Jino calitra dengan lun putrang Inang Zania 5 anggota Hana le ija bulan telanjang Batengku abid peram le sigra jijak petaba asolam idang Jiram lumung jifung dengan fajine peraba dum aso idang Ditengku abid kamu gerak rasa geke mengeraba cik putra intan Aban Arab tepe laju ka genta khenda Rabbana sabah buruhan Ditengku abid kagepen mata Hati lam dada rasa kaguyang Jaro metoto badan megempa Gada selera katro ilham Tingan ke Allah dege nyata Abid mulia dalam buat curang Dalam buat maksiat tempat mereka Tempat mezina yang tak dilarang Gopnyan bak Tuhan dalam mereka Dalam gecila lesifin Rahman Dumna ibadan bandum yang kakak Hana leguna meube gupang Yang nasyid tinggai dosa membara Akhir nuraka temage pulang Menanba abid le malam dada Abid le sigra gentalam badan Gaki metoto bahu megempa Susah lagoina abid masanya